Nurok nai tongo kaksangmani khorang hake phaidi tabuk jeng kaisa mui kitungno tui nailiyana abo wngkha milok norok jotono siniwo chini Tripura hao bebak jagao no milok manthogo milok kiting milok kolok tai milok sakhatingke busukse kothok abo chini Tripura sarokni bisingo tai jesa dofani bisingo phano milok boi jeng chao milok boi wngkha belai kheno kothok tai bono mui borok bo songchadi abai songchadi akaran bai songchadi kakai rok bai songchadi milok chakhe busukse kaham abo nostung nailiyano masing gobo jeng milok manthogo tangla purbo milok manthogo milok no jeng masing saslang no chao hake phaidi a milok chamani bisingtui chini tamo kaham abono jeng nailiyano milogo tongo unglia hambano 96% tui hake abono karui tongo iron calcium fiber abo chini stomach rokno belai phanggna snang hake milok chamani bisingtui chini sutui sap sutrango sutui kaham ungo tai abono karui milok muijeng chamani bisingtui khlaiui chini busak rok kusang khlaio tai milok chamabai milogo 96% tuini poriman tongmani bagui jeng milok mui chamani bisingtui khlaiui jeng chini satung rogo samung khlaipuro belai khai satung keprap bai khlaiui chini bukur khamproma rok jeng yogo hake bukur khamproi bukurni cancer manmani yakni jeng yoknani lama tongo milok chamani bisingtui hake takute bukuk song milok chamabai jeng chini muktri rok kaham mano tai abono karui jaundice kidney ni problem rok ni yaknibo jeng ulo hake abono karui chini milok chamani bisingtui chini bukur kaham hake chini bukur kului tai kuchung snambo milok chamani bisingtui jeng satung kepra rogo hangkati kai chini bukur rok hamproya anggo chini bukur norom tai tui gna khlaio hake kwbangma borok jeng nukjago yakung yak tungflamani opung tuimaya yakung yak tungflaui tui rok ma phulmani hake jeng abo hai problem rok ni yakni botang yogui man milok chamani bisingtui aboni bagino ta khokte bukuk song norok milok chadi hake milok abo masing ro saimano tangbala bo saimano masing saslang abo chakhanke masing purubo milok chamani bisingtui chini bukur ram paramani rok yakni jeng yogui man chini bukur tui gnang ongui tongo bukur kaham ongui tongo hake tangbala puru milok chamani hoite hingka kai chini kolom tui gesek kogui thangmani yagulokono chini bosago tai wisa tui tongroknani bagui milok ni bisingtui kai tui chubawo abon bagui chini bukur kaham tongnani bagui jeng milok chalana hake khana ojigon sabituni bisingtui milok chawi chini tamo kaham ungina hake buji man khana hani khaklayo hake chini bagi asukno paikho chara nai tamani bagui belai kheno hamlai